Chin Slarok, Noro Mawan Sunai, Zetini Ani Nogobo, Ani Bahanok Tongo, Ani Buma Tongo, Ani Bibi Tongo, Ba Ani Pi Tongo, Nising Mawan Sunai, Bunino Deroi Tangibo, Nini Busuk Labunai, Abuno Deramon Kurikino, Dinini Jung Opaitak Salo Tangi Tongo, Sini Tasingo Sini SDPU Sebo Saka, Zahate, O Tinini Paitak Dinanobo, Noro Kaham Kurun Kino, Jotono Nizine Elka Kinino. Wan sugoi kuno samung hamya khaya karai sini o korbuk sub division ni sini mung hamya digi thangya karai sing tini no pandan o paile nai tini no ro program phunuk jagana jahate borok oroni ya oino jagani phaimani ba jahate bongni thani o noro program nai tini o disturbance onya jatoi ang joto ro tongnai rong no bo koinai tai joto tini no ro phainai rong no Omono ang nongno kisasa ani point view ang share khailangnai nongni busra hisabai ba nongni bufayung hisabai ba nongni takrok hisabai sing saimano puja hangke sing ekta anondo o anondoni bisingobo kenni sago deramung ta thangtung omono nongno kobongnai sing tabuk saimano sing joto ne nijuk sing youtube ro khulukeno nugu Uskang se kaisa sung nugi pai khalo di umor sok ya sini buri boro rom phejang mani omahe role sung korbugo nukya kho tophono nongno ang thani hai koine haise jara guardian tongnai rok ang sak siuni kok samaniya jas nongna ani je wan sumung point view na ang share thaimani se jara chini sela tongnai rok buri busa tongnai rok norok sini maximum chin sela rok noro mawan sunai Zetini Ani Nogobo, Ani Bahanok Tongo, Ani Buma Tongo, Ani Bibi Tongo, Ba Ani Pi Tongo, Nising Mawan Sunai, Bunino Deroi Tangibo, Nini Busuk Labungai, Abono Sing Mawan Sunai, Sing Borong Muri Sungai, Sing Ma Hamzang Nai, Hamza Yake, Sing Unglak, Sini O Nasli Mongrono, Sing Tinini, O Mutai Katardino Noro Somai Tangi Tandi, O Nasli Mongrono Noro Kimidi, Tinini, o paithak dino jotoni sagono jotoni nukhungono amao samutai hamari rutung jotono kaham kurung tongthung taisa haino hai kaham kurung tongkhe phaine bosoro taisa malai laitung noro enjoy khedi limiro khai enjoy khedi o ko kusarino ani kok thai semen orom pairkha jotono hambai